Halo Gusi, kali ini aku kalau jatuh akan tunjukin suara asliku. Oke, mengacau usah berlama-lama lagi. Ayo, kita mulai. Pasti aku mengacung jatuh kan? Aku pro. Sebelum itu, like dan subrek dulu ya. BTW, nama towernya tower mewah ya. Untung aja mengacung jatuh. Kok jatuh sih? Oke, aku tempatin janji. Halo guys, ini suara asli aku gimana menurut kalian? Please jangan hujat aku ya, bye bye.